Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Хуьруьн майишатда передача чна гьазурзава. Къенин чи передача чна тухузва чи райондин тӀвар-ван авай майишатрикай сад тир Шагь-Абузар ва и чкадин руководитель Шихмирзоев Рамазан Абузарович я. Рамазан Абузарович, квез сифтенабад чаз чир хьана кӀанзава, квехъ гьихьтин мулкар ава, гьихьтин багълар, ципицӀар куьне ина яратмишзаватӀа, арадал гъизватӀа. Сифте гьадакай рагъан чун. Чухсагъул куь атайда. Квез чизвайвал, гьамиша чун, чаз вири 39 гектар ава. Гьа чун багъларни ава, техиларни цазва, векьер, чилерни ава, ахпа ина квез аквазва 3 гектарда уьзуьмарни ава, питомникран чун заниматься жезва, ахпа цӀи чна 1 гектарни зур маточный багъ кутунва, питомник аватӀа, дальнейший ихьтин къелай кьулухъ развивать авун патал питомник аватзава, маточный якар галачиз питомник жезвай туш, чистый, безвирусный материалар лугьуда, чна абур хана Краснодарда хканвайди я, гьабуру питомникра. Ну, через Минсельхоз гъана акӀурнавайди я чна гьа къелемарни. Гележегдизни фикир гузва. Гузвайди я, ахпа чун гьикӀ ина ибуру и пад багълар я, ина агъуз квез уьзуьмар гузва, анал векьин чил ала. Ахпа утӀанихъди квез къведайла акуна гила питомникарни ала. Ахпа единственное гила вегетативное размножение лугьуда питомникриз. Исятда тахьайтӀа чна и семенной материал, сеянцияр гьанра, тамара гьанра жагъурзава, инра чна гьазурзава. Абур хьайила, маточникар хьайила, это вегетативное размножениедик абур жеда, гьабуруни йикъарзава фида аниз, Крымский опытный хозяйстводиз, гьабуру шалнал виллади я. Атана гьамар кутурла мад санихъни фидач, питомникрихъ чил авазва, гьамиша чёрный пар яз чна хуьзва гьа чка, сразу гьаниз хъач акъатна квазди, мад пахота ийизва, дисковатьзава, чна лишь бы гьана ам ийизвач. ГьакӀ хьайила ахьтин чёрный пар хьайила, абуру са ахьтин юзерар, болезни жедач. Маточникар жуванбур хъхьайла, гьаникь уход авурла, гьабур вири вахт-вахтунда гьабурузни опрыскивать авуна, жезва черенковый материал дуьз хьайила, дуьз къелемни жеда. Гьамиша гила чизва къелемар ихьтинбур жезватӀа, ахьтин абур жезва лугьузва. На ва абур им. ГьакӀ хьайила ахьтин ина исятда чун алай чка ина дишегьлияр аваз, бригада ана я, и Сабнавада. Инал кьуд дишегьлини ава, вад итимни, абуру ремонтар ийизва виноградда, обрезкаяр авуна куьтягьнавайди я. Гила ибур куьтягьайла, къе мумкин ибур куьтягьун, ахпа за башламишна лозаяр акъудда, и дальше гьана гербицид тир, муькуь опрыскивание, гьахьтин кӀвалахар ава. Ну, сельскохозяйственный кӀвалахар я ма, куьтягь тежезма. Рамазан стха, чаз вирида чизвайвал куь, лугьудайвал, учёный агроном я. Куьне ина гзаф ихьтин хуьруьн майишат арадал хкун патал еке зегьмет чӀугвазва. Чаз куьне кьилди къачуртӀа, исятда чун алазвай ципицӀар авай участокдин и кӀвалахар гьикӀ тешкилна, гьабурун агротехника вахтунда тӀалабзавай къайдада куь кьиле тухуз жезвани, дарманар ягъунар ва гьа ихьтин кӀвалахар исятда кьилдин ксарин участокра авазва, гьабуруз куь меслятар лагьана кӀанзава. Дарманар галачиз исятда са шейни, са урожайни, са емиш жуьрединни къачуз жедач. Гьама бязи вадер шаз ахьтин, шазва вилик квай йисуз, 14 лагьай йисуз. Чна, за кьуд сеферда яна уьзуьмриз дарман. Ахпа агъа кьиле ракетоцителар авай тир, гьабур завай хуьз хьанач, гьам зи тахсир яз. Фейи йисуз вад сеферда яна, заз гьана са ам жагъанач. Рехне квай, я ктӀай, я гьахьтин уьзуьмдин твар жагъанач. Кьвед лагьайди, заз лугьуз кӀанзава, гьа и дарманар фейи йисуз, на са сеферда заз лугьун авур тир, яда агъа Макьарин зонада фейи йисуз ихьтин зардиян участокда, Алемишеда, шаз ахьтин гнилар, оидиум лугьуда ма, гьам гьатна, ам хьана. Но амма фейи йисуз жарана, 42 гектар жараяр аваз, гьабуруни опрыскивать авурла действовать авунач дарманри. Но исятда за халкьдиз, и сельскохозяйстводал заниматься хьанвай, гьа личный подсобный хозяйствояр, КФХ-яр, СПК-яр, гьабуруз за лугьузвайди я. И геле заседаниедал кӀвалах хъийида за. Только авазва Дербентда чи идара, лаборатория, ядохимикатрин действующие вещества ахтармишзава. За нагагьдан гьана действующие вещества тӀимил яз, куьгьне хьана, некачественный дарман яз хьайитӀа, гьана гьадаз уверенно лугьуда. Я гьам чи патав гъана чна тухвана гьадаз къалурда, сад-вад къван гъана дарманар вирида къачузвайди я са кӀус кьван фад. Гьа гъун кваз гьар са дармандикай ихьтин бицӀи пенициллинда ада цана хьизди, фена килигна гавуна, ва ви рикӀиз регьят жеда ман. Сертифицированный дарманар. Гьадаз лугьуда сертификат гала ва чи лабораторияда сертификат абурухъ галазва. И лабораторияди раз пул гайила ваз гьадаз законно лугьуда. А пакамахъ вуга предъявитьни хъжеда, на вучиз заз тапарарна, ада ихьтин действие авачир чӀуру дарман я лугьуз жеда. Рамазан стха, чаз куь вири майишатдихъ галаз таниш жез кӀанзава, чна умуд ийизва куьне чаз куь вири хозяйство къалурда. Рамазан Абузарович, чаз аквазвайвал, ина ремонтдин кӀвалахар физва, шпалар, ярх хьанвай шпалар, кьатӀ хьанвай семербур галкӀур хъийиз, туькӀуьр хъийизва, иниз рабочияр, чна лагьай, сапнавадай, тушни? Абур, они уже учёныяр я, абур гьамиша зенг авун квазди, заранее лугьузвайди я, гьикьван абур къведа, гьикьван къведач, ахпа абур готовиться хьана, заз зенг хъийида, пака атайтӀа гьаваяр гьикӀ ава, пакамахъни зенг ийида сятдин 5-даз. Циф алан цавал, кӀвалах жедай югъ яни лугьуз. Сразу договориться хьана атана, не, ибур галачирзавай уьзуьмар кьиле тухуз жедачир. Гила чна гьабурукай хабар гъайиди. Как вам тут работаете? Нормально, хорошо, хорошие условия. Сколько же дней здесь? Который день? Я первый день. Первый день. А так ребята? А так ребят два-три дня работают. Два-три дня. Трудно вам? Обеспечены материалом? Да, обеспечен материалом, не трудно. Работа такая лёгкая. У вас там, где вы живёте, тоже виноградники? Виноградники есть, да. Работаете, да? Временами работаем. А вот там техника обрезки, наверное, вы знаете, да? Какие-то секреты? Да, да. А вот у него тут на участке вот эти шпалеры деревянные, да, они не сгниют? Там, Они со временем сгниют. Их нужно заменить на эти, на бетонные. Удовлетворяет. Это ихний главный сегодня у нас Вагьид халу. Всегда наше телевидение тоже выступает, но его нету. Но это его работа, он организовал, он отправляет мне, помогает. Чухсагъул ему. Без них, я же это говорил, виноград я не смог от силы, потому что любое время этот. Сейчас они после этого гербицидами будут работать. Чуть-чуть дней 10 пройдёт этот, все сорняк тоже уберём. Виноград любит чистота. Специалисты, да, мастера своего дела. Они и говорили, это большой виноградарь в Дербентском районе, где село, самый Сабнава, это самый вкусный, самый сладкий виноград, это где? Это Сабнава. Рамазан Абузарович, ана чаз аквазвайвал кӀарасдин даяхар, шпалар акурла, гьабур дегишардайди яни, абур яргъалди гьикьван вахтунда фидайвал? Гьабур ибур дуьз лагьайтӀа 10 йис я, и шпалар акурла, шестой год я виноград им чаз. Заз абур цӀи амиз кӀанзавай тир, кьилера авай якорар, пасынкар, железобетонный амуна. Ахпа цӀини ибур гьеле ама, заз тӀимил запасарни ама. Гьабур хкана, муькуьд гьакӀан гила пул гадрун ам туш. Ну, къведай йисуз Аллагьди гана хьайитӀа, кьилер за дегишарда, гьелелигди рядра кьилера авай якорни. Якорнияр, шпалар, гьабур дегишарда, ибур ахпа хутах хъийида, обратно кӀурна вини кьилиз, ара-ара кӀур добавить хъийида, гила вучда, покамест держим. И куь ципиз кьулухъ участок я, гьихьтин сортар куьне арада? Ина чаз ибур кьве клетка ракицветелар я. Ахпа гьадалай винидихъ Бьянка ава. Гьамани хьиз лацу винни сорт я. Ахпа первый сорт чун акъвазна килигайди, ама левкумский устойчивый лугьуда, чӀулав ципицӀар я, ну, урожайный я. Гила и левокумский сортунин патахъ гьар жуьре ихтилатар ийизва, амма заводри кьабулзавач, себебар вучар я? Яда, гьабур чна гьа и виноградар ийидайла, ва квез чизвайди я, проектар я, муькуь лагьай проектар авуна, Дагвиноди вичи гана рекомендации, ихьтин, ихьтин ципицӀар акӀур лагьана, гьабур гьа анани кхьенва, гьи сортар ятӀа. И бегьерлувал гьикьван хьана, гьа хийирдикай чуьруьхан? Фейи йисуз хьана, но има и виноград, вот, 12 лагьай йисуз вуч я, и кьве ама, абур къави яна, ибур цӀийи сикӀелай хканвай тир. Гьа кьве клетка тир за гвайди кьван гагьди, гила шаз са бат хьун авунва, хьанатӀани, мучатна хьана, ам тежез. Гила первый урожай тир абур гана восстановитьнавай тир, абур чёрноголовка лугьузвайди, атӀана хьизди, кта абур цӀийиз хтанвайди, шаз первый йис тир ибур хтана, пис авач, ракицветелар хъсан, абурни незни хъсан я. Исятда чун алай участок, има питомник я. Ина гьар жуьредин къелемар, ибур тӀурар ганвайди я. Ибур гила пакадилай башламишна, ибур на щепе лугьуда ма, плёнкаяр лачка вуч я, атӀуда, атӀана хьизди гьалай агъуз, не, ваз аквазва, абур вирида почти атанва, къачунва. АтӀана гадарна, ахпа ибурукай зулухъай хкудна чаз ибур готовый къелемар я. АтӀаллай аквазва чаз нацӀар ихьтинбур авай чкада, абур уже октябрдиз цанва, поле я, ну, сеянцы, поле сеянцев. Ахпа къведай йисуз тӀурар гьана гузвайди. ЦӀийибур выходной поле лугьуда идаз. Гьабур тумунал. Тумунални гъанва, ана сеянцарни ава ихьтин, пӀинийрин, маса ихьтин ичерин гъана сеянцарни акӀурна чна, гьабуруз гила августдиз тӀур гудайди. А исятда чи вилик квай къелемар ибур са йисанбур я, зулун, зулуз кутунвайбур я? Августдиз тӀур ганвайди я. Ибур гьадалай вилик йисуз октябрдиз цайи цилер тир. Цилерикай акъатна ихьтин дичкияр хьана, чӀуру къелемар. ЧӀуру къелемриз чна тӀур ганва августдиз. Гила августдиз тӀур гана, абур вири атай хкайбур, гила чна атӀалай атӀуда плёнкаяр, на щепе лугьуда. АтӀана хьиз амурла уже дуьз къелем къведа. КӀаник квай чӀурубур, поросли тупӀу-тупӀу рабочийри илядайди. А идаз и къаншар пата авай участокда вуч ава? Ибур ата научно-исследовательский институтди авунвай опытар я. И малинаяр авуна, смородинаяр ава, чёрный, красный. Ибур масанай гъанвайбур я. Абур испытатьзавайди, ченра гьикӀ жеда, гьикӀ кьада, вуч жеда лагьана. Чи чкайрихъ, чи тӀебиатдихъ галаз. Чи тӀебиатдихъ галаз гьикӀ кьадатӀа, ам. АтӀанлай чаз аквазвайди ам маточный багъ я. АтӀа молодой багъ я, шаз кутунва. Ну, гьана гьар жуьре сортар ава, къелай кьулухъ къелемриз тӀур гудайла, черенокар чна гьанай къачуда. Амма проектар затӀарни авуна хьизди черенковый, маточный, гьанизни гьар жуьреда абур районный сортар хкана акӀурнавай чна гьана. Йис атана гатфар алукьна, ихьтин лугьудайвал, прогнозар гьихьтинбур я? Прогнозар, лап лагьайла, чи сельхозпроизводителриз лап четинбур я. Вучиз лагьайтӀа кьуьд лап хъуьтуьлдиз атанва, гьашарат пепеяр лап развивать жеда цӀи адаз. ГьакӀ хьайила за кьетӀни атӀанал чи виноградар ала гьабур лугьудайла лагьана. Опрыскивать халкьди исятда йисариз килигайла чаз аквазва, опрыскивателар ийизва, опрыскивать ийизва. Ахпа, ну, ятӀани гьабуру трудар гьакӀа, бат гьавая фин тавун паталди за лагьайвал, анализар авуна кӀанда, язавайди химик, Некоторые обязательно. Абур ахьтин трудный туш, чӀехи планни кӀанзавай туш, кепекар я, тухвана гьарда вичин вуч уверенный жедайвал. Бес чаз виноградар ава чӀехи плантацияр. Рамазан стха, куьне и кӀвалах рикӀел хьана, хъсан хьана, чаз куьне куь Россельхозцентрдин векил яз чи районда ава. Мад сеферда ципицӀрал, чуьхверал, ичерал, машмашрал гьихьтин дарманар ишлемишна кӀанзаватӀа ва гьабурун, лугьудайвал, дозаяр лагьана кӀанзава хьи, и чи чакай менфят къачуна. Дозаяр бес чна квез чизва, йикъара бес сигналар ганвайди я. Гьар вахтунда, гьар исятда зимующий фазайриз ганва, резервный опрыскивателар косточковыйриз ганва, янизва халкьди. Винограддиз абур атӀа майдиз ядайди, муьлдидиз. Ахпа ципицӀриз хъсан я препарат 30 вуч я? Гьамани гила са тӀимил вадидилай уже гьадаз препарат 30, муькуь косточковыйриз хьиз, гвенелай муьлдидиз, оидиумдиз. Гьа, абур гила чна гузвайди я, гила квезни чизва, йикъарани чна гайиди я, гьакӀ хьайила ахьтин халкьдиз гьамиша вахт-вахтунда чавай жезвай сигналар, абур чна агакьарзава, гьабур янизва. Исятда и рекьин къерехда авай багълара чаз аквазвайвал вири багълара тарар вили авунва. Абур янва 3-4-процентный бордовский жидкость я, но амма препарат 30 кадрана жеда абурувай. Но зенгерни ийизва, бязибуру кадарзава. ТахьайтӀа лахуман киреж бордовский жидкостьдиз маса дарманни кадарзава, чада состав яда химикатар, амма чӀуру жеда. Вуч, амма фунгицид я, фунгицид, исятда самбарбур абикапик язва. Но четин я, амма лахуман киреж исятда гьазуриз, акӀ ийиз опрыскивателар вирида кӀулал аваз язва чпин багълариз. Тракторар абур тӀимил ава опрыскиваться. ГьакӀ хьайила ахьтин вирида уже гъавурда гьатнава халкь. Чухсагъул, чухсагъул, гьуьрметлу тамашачияр, къенин чи передача хуьруьн майишатдикай чна тухванва Агъа СтӀалрин хуьруьн сергьятра Шагь Абузар хуьруьн майишатдин карханада ва чи суьгьбетчини я и карханадин кьил ва чи районда авай Россельхозцентрдин руководитель Рамазан Абузарович Шагьмирзоев. Чухсагъул квехъ агалкьунар хьуй.